Azul. Yasya-nwen. Voilà. Azul, azul. Merḥba bikum. Merḥba s wigad ad d-yayen akka tura. Premier j'aime, bravo. Anwa i d-yefkan j'aime tura? Sina, ad k-yefk Rebbi lxir. Ad k-yefk Rebbi akk ayen i tettmenniḍ, ncallah. Donc, kan ad d-yeḥqen akka tura, merḥba yes-wen, j'espère, ncallah ya Rebbi bxir akk i tellam, voilà. Voilà, akka ad xedmen j'aime, ad wen-d-iniɣ, ncallah ad tafem lxir s aɛmur, ad wen-d-iniɣ tanemmirt. Ttṛajuɣ les commentaires-nwen. Routine, Cathy, l'équipe, وراكم، وراكم يا l'équipe نكولا. Routine, comme d'habitude. Azul, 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 tura steqsayeɣ fell-am. Amek-tt-i Routine, ça va? Tweḥḥect-k. Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah, a Routine. Teḍṣaḍ. Acu ad tesfeḍ ass-agi a Routine? Acu ad tesfeḍ i wass-agi? Ad iniɣ tuqaḍ di la recette. Yaca xedmeɣ-d live uyac wi llan. Mbeɛd ffɣeɣ. Ad ttṛajuɣ ad d-tali Routine uyac. Weḥd-i. J'ai rien, j'ai sorti ce matin, je viens de rentrer. Bṣeḥtek. Ad tḥewṣeḍ, bnaya xir a Routine. Bnaya di tkuzint. Yelha ad teffɣeḍ cwiya. Merci. Normal, j'arrive. Nekk tura kkreɣ ad prépariɣ la recette nniḍen. Ṭrifa aujourd'hui, même nekkni ṣṣbeḥ-agi yekkat udfel, donc yeṭṭif ara kan. Tura d aḍu. Aḍu asemmiḍ, ur tezmireḍ akk ad tbeddeḍ. Ok, ncallah, ncallah, a Routine. A Routine, siwel i l'équipe. Yiwet yiwet. Yanis, Kati, Loranès, Ḥayat, وراكم؟ Anida-kent? A Routine, nniɣ-am xemmemeɣ ciṭṭaḥ n live. Kemmini, kemm akked-i kan. Ssneɣ tiṭṭucin kan, nekk akked-m. Dima ncallah. Ncallah. Amek tebɣiḍ. Bac ad tavansiḍ a Routine, ilaq ad tḥerkeḍ cwiya. Axaṭer s les lives tayiḍ beaucoup plus. Yak a Routine. Vidéo à 18 heures. Ncallah. D acu i ɣ-d-txedmeḍ? Oui, c'est vrai. Wellah, akkagi, toujours tella di lbal-iw. Donc, akka, ciṭuḥ lkuraǧ a Routine akken ad tselkeḍ. Ur mazal ara aṭas, ad tɣiḍ acḥal i k-d-nniɣ aṭas, mačči aṭas. Teẓriḍ ma d-tettṣubbut akkenni, ad tḥuyfuḍ ad tettsulajiḍ. Ccɣel, ad tḥettbeḍ s dqiqa. Donc, ẓriɣ txeddem les vidéos-inem plus de 10 minutes akken i tesɛiḍ la durée de visionnage, en même temps les lives dqiqa. Dqiqa ad tselkeḍ. Akka txemmeḍ, axaṭer ma xemmeḍ moins, tesɛiḍ ara la durée-nni, ur d-teffeɣ ara, ur d-teffeɣ seddaw, yax akkagi. Donc, bac ad tettwaliḍ toujours la flèche-nni tuyi, donc yeqqam ad, non, non, mačči 20 minutes. Ẓriɣ, 11, 12 i yelhan. Nekkini ayɣer ttzadeɣ? Parce que ssefhameɣ-d ddawara. C'est pour ça i d-ttafeɣ iman-iw dépassiɣ alamma des fois 19. Sinon, 15, 15 yelha mliḥ. 15, 10, rnu ciṭuḥ ɣef de toute façon. 15 minutes. Teẓriḍ ɣef ayɣer la routine? Axaṭer sima m-tettwayin, axaṭer sima m-tettwayin, sima ad tayiḍ. Axaṭer ma akken i seddaw, wayan-tt dqiqa tekfa, mbeɛd la durée-inem tettayi ara. Nekkni d win i neḥwaǧ tura. Donc, ɣef tin ara tebbaziḍ. Ok. Donc, ad nerǧu la vidéo-inem ara tin tameddit. Ad twaliḍ daɣen. Super gâteau. Safi, wellah ar ack-itt. Teẓriḍ belli le moule-nni acḥal ayagi i t-ttnadiɣ. Acḥal ayagi i ttnadiɣ le moule-nni, umbeɛd mi t-ufiɣ akkenni ferḥeɣ aṭas. Xaṭer bɣiɣ, ḥemmleɣ les gâteaux simples. Qebailiya lḥuṛṛa, merci maynem. Lliɣ ar ɣur-m, mais puisque yettkupi akkenni, des fois ṣṣut ulac, après ruḥeɣ ad ldiɣ live. Merci maynem ɣer Kola. جزائرية فلسطينية. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك. قبائلية الحرة. كي نغلق اللايف نجي لعندك أختي العزيزة. Merci maynem, merḥba yes-m. Nekkini daɣen ttḥemmleɣ ad kecmeɣ ɣur-m. Akkagi, kul yiwet ad terfed tayeḍ-nni, d tiyessetmatin i nella. Kul yiwen, akken qqaren, afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus, yiwen weḥd-s ur yezmir ad yexdem acemma. Donc, yaq kul yiwen ad s-yefk lḥeqq i wayeḍ ciṭuḥ, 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 yecmet nnḥas akken qqaren. Moi aussi, j'ai cherché magasin arabe pour acheter. Muqel-it neɣ ma ulac, asma ad d-taseḍ, ncallah. Llan dagi, llan dagi toutes sortes les moules à routine, nesɛa, yella le choix. Yeɛni ffɣen-d xir u xir aseggas-agi. أهلا كولاتي حلوتي. دلعتوني يا كي يا تسقى l'équipe l'Oranaise. دلعتوني. منورة. صحيت aṭas, aṭas. Ẓriɣ, yeɛni ma tfehmeḍ, ma tfehmeḍ taqbaylit. Illa tfehmi lqbayliya, nehder بالقبايلية، ولكن ma teqqar l'Oranaise. نبدا نسقوقيو شوية بالعربية daɣen. جزائرية منورة، منورة. Oui, en France. Dinna, dinna. Mulac asma ad d-taseḍ deg Garuti. Ok. قبائلية، أهلا حبيبتي. ردي السلام يا قبائلية حرة. راهي تسلم عليك جزائرية فلسطينية. شكون؟ كوكو يا كولاتي. ما نقوقوش، إلا تعرفي القبايلية نهضر بالقبايلية. Ay, ay, ay. Wellah, am d-iniɣ, ssineɣ ara taɛrabt. Mačči ssineɣ ara, ssneɣ ciṭuḥ. Mais akka, ttsellikiɣ-tt kan. Akken kan, bac kan ad tfehmini. Mais bac nehder hakda, ma nḥebbes, ma nqedderc. Lazem nzid kalimat بالقبايلية ولا نقوقو. نوقوق، neɣ كيفاش تقول l'Oranais. Aḥlil. Ẓriɣ, faqeɣ-am, ẓriɣ mi faqeɣ mi d-tenniḍ asqewqew-agi. Aḥlil a Rebbi, ana. Acu kan, xaṭer tewwiḍ-iyi contre-pied di, isem-is qqaren-d, ẓriɣ amek tenniḍ-iyi-d ana من طرف l'Oranais, donc tewwiḍ-iyi contre-pied. Xaṭer awal-agi ḥaca kemm i t-id-iqqar. Ay. Teḍṣaḍ fell-i. Ihi dayen, cwi sqewqiweɣ ɣer tessneḍ taqbaylit kemmini. Amek tettiliḍ? Acḥal ayagi ur d-tekcimeḍ ara, am d-sqewqweɣ ciṭuḥ. Awi-d tigad iheddren s taɛrabt, am d-sqewqweɣ, ma tectaqeḍ asqewqew nekk wala. Allah ṣafi, ad tuzaqziqu. Xaṭer kem ṭṭeḥn-inu, yeɛya, yeṭṭiy. Dagi ɣer-neɣ l'Oranais akka tudfel. I ṣṣbeḥ-agi, yeṭṭif armi tura d lberd usemmiḍ, nnan-d ɣef 6 n tmeddit ad d-iwet, normalement. Sɛiɣ iṭij lɛali. Kmi ẓriɣ, kmini d nnar ssaṭiɛ. Anda akka i teddiḍ? Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara. Ncedha-k, neɣ ad kem-cedheɣ. Cedhaɣ txessarin, parce que toujours tettafeḍ acu ara yi-d-tiniḍ. Anida-k Malutin? Truḥ. Non. والله يوجعني راسي وزعفت، زعفت، دخلت نحو. Ala, ad d-iniɣ awal daɣen ad teḍseḍ. Nekk paracétamol. Doliprane. Yeɛni s la dose tamecṭuḥt. Ay, ay, ay. Ncallah tertaḥi, ncallah tensi lewǧeɛ تاع راسك. Donc, am yekkes dqiqa akudi, ncallah. Nekk d tamrabeḍt. Ad serseɣ kan afus ɣef uqerruy-im ad teḥyuḍ. أنا مرابطة. Routine waqila rana xay. Routine acku-tt. Routine tkeččem-d ma yebdu live, mbeɛd ttellaẓ, truḥ ad tečč, ad d-tuɣal. Maman, juste tu parles avec moi. Ah, ok. Ihi tesɛiḍ lḥeqq, netta i yezwaren i routine. واش تحكي يا l'Oranaise؟ واش كي قاعد تحكوا؟ واش تحكي لنا؟ قبائلية حرة، وين راكي؟ كاتي راهي في السطح، راهي تدور. راه تدور في السطح، كاتي. Lɛali. Hani ixelleṣ-itt-id. Tfaqem. Ay, ay, ay. Teɛǧeb-iyi, arrêtez, teɛǧeb-iyi, ma d-tiniḍ ad ruḥeɣ ad ččeɣ. Qetlet nehar ddat les crevettes, والله العظيم. Ssmana kamel les crevettes i d-iḍerru fi live تاعي. Arrêtez, acki ad tesbeḍ ass-agi. Oui. Non, anu-d non. Anu-d non, arrêtez. C'est vrai. Arrêtez, nxemmem-aneɣ-d lesfenǧ akken iqerreḥ uqerru-m daɣen. Nehar ddat lesfenǧ على المباشر, ur d-uɣaleḍ ara yakk. Nruḥ nakel crevettes. Tufiḍ? Ara sura, sura. Ruḥ a yemma, la musique xaṭi dagi. Wellah ma sɛiɣ TikTok, sinon ad kecmeɣ nekkini, bɣiɣ ad xedmeɣ TikTok, bṣeḥ la capacité le portable-inu yerwi-yi. Désinstallé-ɣ kullec, donc, dommage. Ma nhebluha mɛa baɛḍ. Rutin truḥ ad tečč, ruḥ takel. Rebɛa f sṭaḥ, يا كفار. المسلمون في انتظاركم، انزلوا، نحن قادمون. هجوم. Heggi-yi-d i lhujum. Wali. Afi-yi lesfenǧ en direct, ur ttwalaɣ ara. Ur ttwalaɣ ara, walaɣ-tt après kecmeɣ. I d-ikcem belli txedmeḍ lesfenǧ, donc nekk ur ttwalaɣ ara en direct. Ihi, ur ttqeṣṣireɣ ara Rutin. Ttqeṣṣireɣ akked Um Waɛli. Neɣ ur telliḍ ara di live? Nekk iman-nni lliɣ ad d-sewjdeɣ lgaṭu-nni d-serseɣ iḍelli di, xaṭer ad tt-id-sewjadeɣ, donc le temps le montage irkelli, ratiɣ, ratiɣ, oui. Kemm toujours telliḍ. Toujours ḥaḍira. Ruḥ ad txedmeḍ les lives ɣef yiman-im. Voilà, zzay, aḥrac. Bac tkemmli, teqḍi ccɣel-ik. Ay aḥraci. Wali, Walid. Daxel الأكابر. Isem-im. Alors, Anes, truḥ الأكابر. Wali idurar. Muqel anda kemm i yettelsen ass-agi, ras-k yewǧeɛ-ak. لا، لا، قالت أم والي، ata. Wali. Azul a Um Waɛli. Anda hla Um Waɛli, dagi ad twayem teflu. Ah, s tessawayeḍ. Azul Um Waɛli, azul Yanis. Yanis, isem-is tinna? Kabyle à Londres. Tigi dagi i yettili live. Ḥayat, waraki. Isem-nsent akk daɣen aṭas. Ɛaciqa. Kent ẓer yeɛca, alors ani sxedmeɣ-d live weḥd-i. Ẓẓameɣ. Kecmeɣ-d ddawara, cɛiɣ live. Ufiɣ-d iman-iw weḥd-i, ddawara. Tekcem-d Umm Waɛli, ha teqqar-iyi yiwet tiṭ teldi, tayeḍ teɣyeq. Nniɣ-as ruḥ ad teṭṭseḍ, ihi ɣyeq, tinna nniḍen truḥeḍ ad teṭṭseḍ. Après, ciṭuḥ kan akka kupiɣ, supprimiɣ. Win rahi Umm Waɛli ḥlil. Rritin sfenǧ ur kluf twali mxeyy. Ay, tettxayel. Ɣef 12, ɣef 11 ihi d-xedmeɣ, ufiɣ-kent-id akk teṭṭsemt, ḥaca Umm Waɛli d-ssakiɣ. Ad teqqar yiwet tiṭ teldi, tayeḍ teɣyeq. Mbeɛd tekcem-d Luǧi, ad teqqar acimi teffasiḍ live. Teqqar nniɣ-as ad rnuɣ ciṭ ad d-kecmeɣ. Tufa-d ɣelqeɣ-t dayen. Ih, kemm toujours tesɛiḍ lweqt. Tesɛiḍ lweqt i yiḍes, tesɛiḍ lweqt i lmakla. Kul kima ǧat teklat a Mimi, a Mimi, kul nhar kifac. Mačči s lprogram i nleḥḥu nekni. Nekni d Imaziɣen. Kima ǧat teklat. مرحبا بكم، ما شاء الله، كل الله راه معمر. ماهوش معمر، راهم في ثلاثة، ثلاثة ططوشي. انتي اللايف معمر. Anda معمر، اسمي ما لوغاني، شوفي، شوفي، راهم في ثلاثة. Wa deg uzay gganen. Serseɣ-t-id deg yiḍ ṭṭsen. Xedmeɣ-d live deg uzay teṭṭsem. Ruḥet-d ciṭ ar kula. Mec ad kkaɣ ad ceḍḥeɣ. Nbedda nceṭṭeḥ. Bac idexlu, iḥebbu uceṭṭeḥ. نورا ما عندهاش la connexion. محمد ديكور، جزائرية فلسطينية، تحياتي أختي الكريمة. الله يسلمك خويا، في مكان، في بلاصة جزائرية فلسطينية. ربي يخليك، شكرا على الحضور الكريم. Tameddit إن شاء الله، tameddit إن شاء الله لازم تكونوا هنا، خاطرش ندير آخر فيديو ومن بعد نحبس شوية. ها، ها، ما راهمش، ما راهش معمر، ها راه معمر. الله يرحمه، يرحم ربو. واش قلت يا خويا محمد؟ أهلا خويا، أخي، اقرأ اللي قبل منه. قريت كامل التعليقات normalement. واش من التعليق اللي ما قريتوش خويا محمد؟ ثلاث عيون، ثلاث عيون هما اللي كاينين في السطح، اللي راهم يخزروا فينا وما حبوش ينزلوا يديروا لي تعاليق. إلا ماشي هذا فهمني خويا محمد. محمد ما في تعليق. Justement، راني هو غير تعليق، je pense غير خدني دوك. لا، لا، ما كاينش اخويا محمد، ما جاش التعليق تاعك. كتبت جزائرية فلسطينية، تحياتي أختي الكريمة. تكون، oui، à 19h. إن شاء الله، إن شاء الله، روتين. Les Kabyles à Londres، مرحبا بك ختي ياسين مينم. Azul a weltma, يا سيما. راني كتبت لك تحياتي أختي الكريمة، بالتوفيق والنجاح إن شاء الله. إن شاء الله خويا، خويا محمد، الجميع إن شاء الله. شكرا. محمد، منتدى إذا ما عندك مانع. ممكن ما طلعش ليك، لكن أنا راني نشوف أختي. والله في خاطرك غير نعاود التعاليق، mais بصح ما شفتش تعليقك. لا لا خويا محمد، ما كاش، كاين غير هذا التعليق خاطر. شكرا، شكرا. أزول روتين، أزول عليك بلا لندن. Ça va، شكرا لك محمد. تحياتي لجميع الحضور، شكرا، شكرا. Ça fait longtemps. إيه، ça fait longtemps de سي دارا عليك بلا لندن. البارح رحت لحفل الجيران، لقيتها مع القبائلية الحرة. محمد ديكور، معليش، معليش أخويا محمد، بصح والله ما شفت تعليقك، سمحنا أخويا محمد. Je suis toujours ici. تفرحي، تفرحي دورة. Ḥemmleɣ ad kecmeɣ ɣer ɣur-s, donc ufiɣ-kem-in di les commentaires. Oui. Nekk anda ufiɣ akka live ttḥemmileɣ, surtout ma yella live simple et tout, ttḥemmileɣ lmucaraka. Voilà. Ad tcufeḍ a Rutin akked Kula, tuɣal d tisebbalt, ḥaca taḍsa. Win yettaḍsan yettqewway a Rutin, s yaqi kan. Kul nhar ad d-tḍeggreḍ apupun-agi yettaḍsan. Basma. Ad xedmeɣ. Ad xedmeɣ. Ad xedmeɣ. Ok, صحيت عليك بلا لندن. أين روتين؟ ما تبكيش يا. Alors Anita, هبطي، هبطي. هبطي من السطح، كاتي. سبعة عيون في السطح. Akken ara ddin, deg neḥwaǧ like. Kul أنا نروح نرقد، والله يوجعني راسي. Ok, alors Anis, إن شاء الله تحيو. إن شاء الله. Amek s uqerruy-im, بصح iwar. Nekkini sɛiɣ problème taqaḥ-iyi deg uqerruy-iw, donc ẓriɣ acḥal yeswa. Donc ilaq-as teṭṭseḍ bien, ad tesxerxreḍ bien, iwakken ad d-tekkreḍ en forme. Ma yella kra wic asxerxer, ma ineḥḥi-lek ras-k, lazem ad teṭṭseḍ très bien. Voilà. Ad teṭṭseḍ yiwet tkacit, ad calme, ad tessexsiḍ trisiti, ad teṭṭseḍ. Wagi d ddwa-ines, nekk akka i xeddmeɣ. Donc ilaq ad s-geɣ lḥess, ad ṭṭseɣ, ilaq ad tesxerxureḍ. Wagi d ddwa. Ilaq bien, truḥeḍ deg-s très bien, tekkreḍ en forme. Voilà. J'ai fait فنجان. Isem-im ur ssineɣ ara l'anglais. Kati. Paracétamol. Voilà, ad tesweḍ yiwet n paracétamol. Asqewqew daɣen. Akka isem-im alors. Ad tesweḍ yiwet n paracétamol. Ad teṭṭseḍ. Voilà, becfa ɛlik alors. Routine, c'est vrai. Nekkini daɣen. Daɣen, yax akka. Oui, xaṭer tasmuḍ, la migraine. Même nekkini. Même nekkini sɛiɣ problème-agi. Nekk d anzaren-iw akka yeqreḥ akkagi, iɣsan-agi n wanzaren. Après, ad yettayes aqerru, ccɣel naqseɣ, voilà. J'ai la même chose. Voilà, même nekkini sɛiɣ nnaqsa. U ddwa تاعها rgad, nekk d iḍes, mais ma ṭṭiseɣ ara ad degdgeɣ akk aqerru, ccɣel tmellalt. Acu kan teswejdeḍ les Kabyles à Londres? Acḥal deg ur texdimeḍ ara kemmini live? D'habitude keččmen-iyi-d les lives-inem. Voilà. Bon, chaque fois je sors les filtres, parfois j'ai mal à la tête. Winna si tasmuḍi. Si tasmuḍi n berra, donc yekkat-ikem-id usemmiḍ s aqerru. Surtout ma ur tettlusuḍ ara bonnet. Dinna, dinna semmeḍ lḥal. Xaṭer problème, ixxamen ḥman mliḥ. Baɛd ad teffɣeḍ ɣer berra, ad k-id-tewwet tasmuḍi. Dinna s i nhellek. Axaṭer zik-nni, par rapport ar tura, ayɣer yeṭṭuqqet uqraḥ uqerru? Zik-nni ur ḥmin ara yixxamen mliḥ, donc ulac les moyens-agi yellan tura. Ulac le gaz de ville, sseḥmayen kan akka medden ciṭṭaḥ kan. Dɣa wuyfen le corps-nsen, ccɣel iwuyef tasmuḍi. Mi tura ixxamen ḥman mliḥ, baɛd ad teffɣeḍ ɣer berra tasmuḍi mliḥ, donc c'est pour ça helken. Les grippes ugint ad kksent, en plus aqerru daɣen, ad k-id-tewwet tasmuḍi ar lmux-ik. Routine. Je suis là. Je suis fière tura bṣaḥ kul akk Kabyle online. Tura ad kfuɣ nekkini, tura ad selkeɣ nekkini, ur ttɛeṭṭileɣ ara parce que sɛiɣ acu ara xedmeɣ. Donc ddmeɣ-d kan akka ciṭṭaḥ lweqt, parce que live tameddit ad t-id-xedmeɣ. Wagina ad d-ɛeddiɣ kan akka xfufi. Ok, kemm tesɛiḍ la vidéo, nekk ur sɛiɣ ara. Yeqqar ma prépariɣ-d lḥaǧa s wass ad xedmeɣ la vidéo, parce que nniɣ-d que portable-inu ur sɛiɣ ara aṭas bac ad jemɛeɣ aṭas les vidéos daxel. Ilaq mi xedmeɣ la vidéo dayen serseɣ-tt-id, ilaq ad tt-supprimiɣ d wamek ad d-uɣaleɣ. C'est pour ça, ṛwiɣ lḥif. الخياطة والطبخ. مساء النور حبيبتي منورة. شكرا على الحضور. قبائلية حرة، tura i tella dagi. D'ailleurs, sɣur-s i d-kkiɣ. Lliɣ dinna mi d-xedmeɣ live, umbeɛd, ka d-iniɣ, ay tettkupi s ṭṭerf sɣur-s. Après tkupi, après tekcem-d ciṭuḥ ar dagi. Donc truḥ texdem live. Ok, بالتوفيق إن شاء الله. إن شاء الله ad tt-iwefeq Rebbi, إن شاء الله. Faut acheter de la, uɣeɣ-d la carte mémoire, meɛna tiyaqi tin yesɛan la capacité tameqqrant, donc yaqi ad d-aɣeɣ tameqqrant, voilà. Parce que uɣeɣ-d 8 giga drus, ur tettawi ara. J'ai le même problème. Voilà, wagi d problème. Donc, nehar-nni wagi ad profitiɣ, ma xedmeɣ deux choses, par exemple, sini ad profitiɣ l'occasion ad filmiɣ ɣef sin, ad xedmeɣ le montage i yiwen, azekka ad sɛuɣ tayeḍ-nni. Mais toujours sɛiɣ problème-agi. Ilaq-iyi ad supprimiɣ kullec, sinon i d-yettaru stockage insuffisant. 64 giga, ok. Donc, da yiwet la carte mémoire yesɛa la capacité tameqqrant, akkagi ad henniɣ. D'ailleurs, ṛwiɣ lḥif, ṛwiɣ lḥif. Safi, kemm a routine la carte mémoire i tesɛiḍ? Nekkini wellah. Ciṭuḥ kan ad ttfilmiɣ, ama yettsinyali-d le stockage yeččur. Beɛd ad uɣaleɣ ad supprimiɣ kullec, d wamek ara kemmleɣ afilmi. D akken ad xemmeɣ même nekkini. Da yiwet ad henniɣ. Tagi ur tettawi maḍi, ur tettawi acemma. Drus. Si live-nni, isem-im, les Kabyles à Londres. Si live-nni txedmeḍ akken, imi akken ad txedmeḍ, acu i txedmeḍ? Medluka waqila. Medluka, voilà. Je pense que d-tawiḍ akk live. Je peux mettre même à l'internet pour faire du montage. Amek? Ka télécharger kan, ka ma ṛwiɣ lḥif. Ma ṛwiɣ lḥif déjà télécharger la vidéo, ma ṛwiɣ lḥif. Txuṣṣ la connexion mliḥ. Ttaṭṭafeɣ deg-s 1 heure. Mačči d lhedṛa-nni i yettaṭṭafeɣ lweqt akked le montage. Le montage rapide. Mais ma d-iḥḍer ad tt-id-serseɣ. Ma d-iḥḍer ad tt-id-serseɣ akken i yettaṭṭaf-iyi aṭas n lweqt. Safi, ttwaya seg wass-nni. Xemmaneɣ-d live, wallah, bien. Ad nqeṣṣer. C'est pas facile, bon courage. Wallah, c'est pas facile, wallah lɛaḍim, ad ak-yini yeshel. Ttawi ad iruḥ akk lweqt-ik. Moi, non. Kunwi teǧhed la connexion a routine. Acu i d-tewwiḍ a routine? J'ai 4 gigas avec wifi. C'est pour ça. Sɛiɣ les vidéos بصح تيتبوستيغ ara. Pourquoi? كنت sɛiɣ les vidéos chaque jour. كنت sɛiɣ la capacité, والله العظيم, chaque jour كي تيغوتيغ. Des fois خدمة deux choses à la fois, ومن بعد azekka-yinna ur d-xeddmeɣ ara, dɣa ufan kan i tettgardiɣ, ilaq-iyi chaque jour ad postiɣ la vidéo, normal. Ass-a à 18 heures, top. Txedmeḍ-as le montage neɣ ur s-texdimeḍ ara? Ini-yi-d kan ma txedmeḍ-as le montage. Murad, is texdimeḍ le montage, xas sɣezf-it cwiya, amek i m-d-nniɣ, aɣ-iyi awal. Sɣezf-it cwiya, mačči mliḥ, amek akken i m-d-nniɣ kan. Pas encore, donc ad m-d-iniɣ sɣezf-it cwiya, ad twaliḍ la différence. Umbeɛd weḥd-m weḥd-m ad d-tafeḍ acḥal i yeqqen la durée-nni, tfehmeḍ-iyi-d? Juste, je veux parler. Amek? Je veux, J'ai fait hier soir un peu de montage. Anda akken ur theddreḍ ara, xdem-as la musique, d ayagi. Pour casser 14 minutes telha. 14 minutes telha. Acu i yeqqar seddaw 10 neɣ 10-nni. Ilaq au moins taweḍ ɣer 14, 12, 13, dinna telha mliḥ. Axaṭer ur d-iniɣ ayɣer, axaṭer sima tettwayen, sima d-trebḥeḍ. Voilà. Nekkini axaṭer akkagi ufiɣ iman-iw di les vidéos, c'est pour ça i am-d-qqareɣ. Lukan zeɛma ufiɣ di tmecṭaḥ-nni, vaut mieux timecṭaḥ, timecṭaḥ ay axir. Même ɣef le montage, même ɣef bac iwakken ad télécharger rapide, timecṭaḥ-nni d-téléchargin facilement. Mais ufiɣ iman-iw, ufiɣ-d belli ma tessemɣureḍ ciṭuḥ, i tesɛuḍ lfayda beaucoup plus ɣef tmecṭaḥ-nni. Kemmini muqel, muqel daɣen-nni, teẓriḍ amek anda tmuqleḍ. Muqel, teẓriḍ amek ara txedmeḍ, muqel-it irkelli, wagi, xemmem, xdem. Ma di tmecṭaḥ-nni i tesɛiḍ aṭas, neɣ di tmeqqranin-nni, kemmini teẓriḍ, ad teṭṭfeḍ la décision. Ça fait 21 minutes. Voilà, nekk ay ɣer xedmeɣ 21 iḍelli. Parce que f tḥanut-nni, wayeḍ serseɣ-d taḥanut-nni. Donc, obligé fell-i ad tiɣzif. La recette daɣen ur zmireɣ akk ad s-sneqseɣ. Donc, yerna sneqseɣ-as. Xaṭer naqal teffeɣ-iyi-d 28 minutes. Mbeɛd, aṭas i kupiɣ deg-s. C'est pour ça. Mbeɛd, lukan d-rniɣ ara taḥanut-nni, donc, tili-d-teffeɣ moins mliḥ. Voilà. Super magasin gâteau. Oui, tesɛa leḥwayeǧ acek-iten. En plus, nniɣ-am, le moule-nni acḥal ay ttqellibeɣ. Parce que ma tebɣiḍ ad tgeḍ kan akka lḥaǧa simple. Donc, ferḥeɣ mi t-ufiɣ. Ahat kunwi ẓriɣ isem-im, Alutin, ad tafeḍ yezmer d arulu. D arulu yesɛa les motifs. Kif kif. Ma tufiḍ d arulu xir. Axaṭer arulu, ma hi tesɛeddiḍ ɣef la pâte-nni. Donc, ɣef tikkelt, am d-ffɣen les motifs-nni, mačči ma txeddmeḍ ciṭ ciṭ s le moule, tfehmeḍ-iyi? Llan daɣen i d les rouleaux, acu d-ufiɣ, tesɛa les rouleaux, mais bṣeḥ ur d-ufiɣ ara le motif-nni bɣiɣ. Voilà. Ma tufiḍ d arulu xir, axaṭer dinna je pense ad tesɛum le choix. Neɣ même nekkni dagi, llan, mais nettat kfan-as. Baqit-iyi d arulu ad d-awiɣ. Ok. Ad tafeḍ d arulu, yesɛa akk les motifs, yesɛa akk les dessins. Wayi kemmini le motif i kem-iɛeǧben. Dinna, axir arulu as-txedmeḍ kan akka tewwiḍ-d akk la pâte-nni. Yerna ur yettenṭaḍ ara ma d arulu, wayeḍ amek yeddawar, donc ad d-yettekkes weḥd-s. Teḥwaǧeḍ akk ad txedmeḍ di lfarina, neɣ? Ok. Il y a pas beaucoup de moules gâteau arabe. I truḥeḍ s amarci, je pense, llan deg, ad txiḍ ssneɣ Fransa. Qqaren-d llan deg umarci Alutin. Mačči am d lmagazan-a. Ruḥ ar s amarci, syin akk i d-tettawit les moules, i d-tettawit akk leḥwayeǧ-nni akk ḥwaǧent. Ad teḍṣaḍ. Ad tɣiḍ ad k-ruḥeɣ ɣer Fransa, s-d-qqareɣ ansi ad d-awiɣ. C'est pour ça, mais j'ai envie de faire des gâteaux, j'ai pas. Asmi ad d-taseḍ ar dagi, asmi ad d-taseḍ acu ara puciḍ. Nesɛa toutes sortes. Et voilà. Dagi yella kullec, wellah yella kullec dagi. Ẓriɣ le moule d-imaginiḍ di lmux-im ad tafeḍ, yeɛni la, yella le choix. Oui. Ruḥ ar Barbar. Ay wallah, anti fikem les Kabyles à Londres. Tezdeɣ di Londres, yerna medden ma yals ad d-tawiḍ. Cfiɣ am Litu. Ihi awi-yi-n ad dduɣ. Tqajbiɣ am Litu, ad tawi kullec. Ad dduɣ. Iwa d nekk ad iyi-tawiḍ waqila. Acki tura d-tini. Oui, toutes sortes. Kul ḥaǧa, awi yiwen, akka terpuḍ ɣer lḥif. Neɣ mi d-tusiḍ ad tawiḍ ciṭ. À chaque fois d-taseḍ ad tawiḍ ciṭuḥ. Ad d-tafeḍ iman-im tesɛiḍ akk les moules. Aḥa Tizi Wezzu, yella kullec dinna. Truḥeḍ ɣer la foire, neɣ truḥeḍ ad tafeḍ. Merci Kabila. Ay wallah. Tettɛiceḍ di Fransa, medden yan si l'Angleterre, ansa ad d-tawiḍ les moules. Neɣ si Lezzayer. Marché Mirabeau. Acḥal ur tekcimeɣ ara marché Mirabeau. Ttḥemmiɣ ad ruḥeɣ ɣer Dilia. Ttḥemmiɣ ad ruḥeɣ ɣer, ẓriɣ ur d-aɣeɣ ara di Mirabeau. Ttruḥuɣ une fois par hasard, ma sûr kan que vraiment ccɣel nruḥ ɣer ṭṭbib neɣ. Sinon di Tizi Wezzu neɣ dagi ɣer-neɣ. Deg ur t-twalaḍ, ayagi kan. Kati. Kati, Kati ulac-itt. Yerna Kati testufa ara tameddit, Kati. Balak ma xedmeɣ-d live tameddit, am ara d-tayi Kati. Oui, ncallah. Ncallah. Ẓriɣ truḥeḍ ara. Ayɣer? Moi, juste une vidéo à 18 heures. Ncallah, ncallah, mi tt-id-txedmeḍ kan d'ailleurs, keččmeɣ ɣer ɣur-m. Sɛan ṭṭwabeɛ ack-iten. Kent twalaḍ, acḥal ur d-tusiḍ ara, kent twalaḍ acu les moules d-iffɣen, isem-im Malika Bila Londres. Teẓriḍ, wallahi lɛaḍim. Tura ur sexdamen ara yakk wigad-agi, ffɣen-d tura wigad-agi n silicone. Ack-iten. Acu ttwaliɣ-ten di l'internet, ur ten-id-ufiɣ ara tura dagi. Baqi yeffeɣ-d yiwen n le moule, top du top i lmeqruṭ. Ack-it, ur t-walaɣ ara dagi, dommage. Moi, 2019, ddeqs-im. Am d-ḥesbeɣ 19 bad. 5 ans. Ddeqs-im, a Rutin. Ruḥeɣ décembre. Ok. Kemm am yemmi kan. Amen. Ɣur-k a winna. Pourquoi t'as pas fait des vidéos kabyle à Londres? Tebqa cima ur texdimeḍ ara les vidéos dagi di tmurt. Truḥ-d ad tḥewwes. Testeɛfu ciṭuḥ si l'Angleterre. Irutin txaqeḍ ara di Fransa. Neɣ txaqeḍ? Amek? Irutin teɛǧeb-as Paris. J'ai fait beaucoup, j'ai pas posté. Wallah, dommage, sinon, wallah, bien. Surtout di kra n tmurt, yelha mliḥ. Si j'ai très fatigué, mais les enfants à l'école. Ncallah, ad nebdu yagi, ncallah, a Rutin. ad d-taseḍ. Ad tḥewṣeḍ ciṭuḥ di Tizi Wezzu. Oui, dommage, Kabyle à Londres, wallah. J'ai fait aussi à Paris vidéo. I txedmeḍ di Paris, txedmeḍ di tmurt, ad t-id-postiḍ, vraiment dommage. Terriḍ-iyi deg uqerru mi ara d-tini ya Syama, ma nettu ya Cakuya. Yak, n'oublie pas Cakuya. Ad nexdem la recette ensemble. Muqel ya routine, voilà. Ad d-truḥeḍ, ad t-id-nexdem ensemble, ad tawiḍ. Ay wallah, akken ad tawiḍ d ajdid. La, il est fatigué. Ma yeqqar ad teddigutiḍ syaqi, syaqi kan. Ok, ncallah. Ay wallah. Akka deg-s ad nqeṣṣer, deg-s ad t-id-nessewjed ensemble. Ayak ma teqqimeḍ d taberranit, d tinebgit. Voilà, ad t-id-ssewweɣ ad tawiḍ. D'accord. Mačči xsara fi routine. Ma bṣeḥtek a routine. Chez toi, fehmeɣ. Ihi, ad teččeḍ ad tawiḍ. Neɣ ad tuɣaleḍ ifassen d ilmawen. Neɣ ad tawiḍ yid-m. C'est vrai. Ay wallah. Ad teččeḍ ad tawiḍ. Akken ad kem-tewwet tmaggart, ur tezziḍ ad d-tiniḍ awi-d. Seg wasmi kan i d-xedmeɣ aɣrum n leḥwi, aɣrum n leḥwi. Ok, ncallah, d'accord. Pas de problème. Mačči xsara fi routine, routine lɣaliya. Merci, ulac uɣilif. D les Kabyles à Londres, merḥba biha. S teqqar ara belli xtareɣ kan routine. Xaṭer routine teɛreḍ-d iman-is. Acḥal ayagi seg wasmi d-teɛreḍ iman-is routine. Yawan. Acḥal mazal bac ad truḥ? Acḥal ad truḥ Tunes? C'est vrai, Kabyle à Londres, Kati. Kati d tadagi. Kati, yaxi nenna-d routine. Nenna-d ad nruḥ anda nruḥ ad nefḍer. Tamɣart-iw temmut, yemma tehlek, nekk ɛyiɣ, muran. Ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah, yemma-m ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Ncallah, ya Rebbi lɛalamin, ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Tamɣart-im ad s-yerzeq Rebbi lǧennet. Ma d kemmini, ncallah, amek am d-iniɣ? Sali ara lmux-im, neɣ amek am d-iniɣ? Tura, d ṣṣeḥ lɣerba, akken ibɣu, tebɣuḍ ad truḥeḍ, akken ibɣu, amek ad d-tiniḍ, tḥareḍ ad teffɣeḍ si syagi, mi teffɣeḍ, ccɣel yuɣal akk d l'angoisse, amek am d-iniɣ, ur ttarra ara lmux-im, ahan tettaseḍ-d tura, llant les moyens, usiwel, ccɣel dagi telliḍ. Donc, amek am d-iniɣ, ini am d-nniɣ, ur d-ufiɣ ara les mots exacts i m-ilaqen, donc, ur ttqelliq ara iman-ik neqqar, ur nettarra ara aṭas, ur ḥetteb ara aṭas di lmux-im, eǧǧ ad iɛeddi. Rebbi akken qqaren i iferrun lecɣal, d Rebbi i iferrun timsal. Akken qqaren s teqbaylit, nekkni nettḥebbir. Nekkni nettḥebbir. Rebbi yettḍebbir, voilà. Ṛebbi netta i yeṭṭebbiren lumuṛ-nneɣ, i yeṭṭebbiren lecɣal-nneɣ. Nekni nettarra lmux-nneɣ, nḥetteb wagi yenna-d akka, wagi ixdem-iyi akka, wagi akkagi. Donc ad d-tafeḍ lmux-ik yeččur, ad d-tafeḍ saturé ɣef lḥaǧa de rien du tout, twalaḍ. Yerna aql-aɣ akk yid-m, aql-aɣ akk nettqeṣṣir, ad nesɛedday lweqt, donc voilà. Amek ara d-tiniḍ, ulac lɛebd ur neččur ara d iḥebbiren, ur neččur ara d iɣilifen akken qqaren. Mi akka nesɛedday-itent, neɣleq allen-nneɣ, nesɛedday-itent, voilà. Ttaččar ara lmux-im s leḥwayeǧ u ad kem-ihiken, voilà. Umm Waɛli, Umm Waɛli attan di ṣṣṭaḥ. Tugi ad tṣubb ass-agi, teɛya. Tin, ncallah. Nous sommes avec toi, Kabyle Land. Wellah, aql-aɣ akk am tiyessetmatin. Donc aql-aɣ akk dagi, ma yella kra teḥwaǧeḍ, je suis là, pas de problème. Wellah, seg wul zeddigen ṣfan, Ali Kabyle Land. Ddirini kima xtek, am weltma-m, ncallah. C'est vrai, a Kula. Wellah, axaṭer ma tettarraḍ ɣer lmux-ik, mbeɛd ad k-teṭṭef la dépression, ad k-yeṭṭef kullec. Anwa ixesren? Anwa yenṭerren? D kečč, d kečč ay ihelken. Kečč ay yuɣalen di leḥwayeǧ n wadeg ad tendemmeḍ après, ad s-tiniḍ, asmi akken ad d-terreḍ lmux-ik ar zdat-k, ad s-tiniḍ lukan, lukan, lukan ur xdimeɣ ara akka, lukan zewreɣ i ɛaqi-iw, lukan. Donc, syaqi, syaqi, akken qqaren ad frunt akk, ncallah. Ay wallah, waqila routine acu am teqqar, am teqqar va faire des lives, on va rigoler. Surtout kemmini ma d-theddreḍ, mačči kif kif ma m-nhedder nekkini. Mi ma d-theddreḍ kemmini, am ineqqes le stress, tfehmeḍ-iyi? Tura aql-ikem-id-tessemḥaseḍ kan d asemḥas. Donc, ma yid-k ma d-ixemmen live, ad d-tafeḍ akk am d-ttarut akkagi les commentaires, dinna tessenqaseḍ cwiya, ad tekkseḍ akk ṭṭaqa-nni icemten. Tfehmeḍ-iyi? Nekk déjà, ma akka kent-ssneɣ irkelli, ccɣel aṭas i ibedden deg-i, donc ttqeṣṣireɣ pour donc timusniwin tijdidin. Wagi akk d ayen yelhan. Donc, aql-aɣ akk dagi yid-m, Ali Kabyle Land. Xemmen-aɣ-d ciṭṭaḥ n live ad twayeḍ, ad nqeṣṣer très bien. Merci beaucoup, ulac uɣilif, la tiyessetmatin irkelli. Routine femme kabyle à Paris, c'est vrai, wallah. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, wallah. Les lives-agi akken qqaren akken yelhan i diri-ten, mais nekkini pour l'instant i d-wwin ara lḥaǧa n diri. D yabad yelhan akk i d-ikecmen ar ɣur-i, yabad akk lliɣ, zeɛma amek ad d-iniɣ, am nekk, voilà, ḥemmlen aqeṣṣer, ḥemmlen akka. Nḥemmel akk ad nekkes ɣef lxaṭer-nneɣ, donc xemmen-aɣ-d ciṭṭaḥ n live ad nqeṣṣer. Voilà. Fais des lives Kabyle Land. Donc, nekk ur ttɛeṭṭileɣ ara, aql-i qrib ad taweḍ ssaɛa, parce que sɛiɣ dderwa akkagi ssaɛa, iqrib dépasser ssaɛa, iqrib seddaw ssaɛa, voilà. Nekkini qrib ad taweḍ ssaɛa. Donc, ad kupiɣ, ncallah, ma tebɣiḍ xdem-d live, ad nekcem ɣur-m u nqeṣṣer. Ad tali routine dagi, u ncallah ad d-ternu l'équipe. Voilà. Ad nesɛeddi lweqt yelhan, ncallah, yid-m. Amek va Kula, comme ça va goûter. Kemm ad iyi-tesderwceḍ. Umm Ɛli. اليوم دروس درس المشاع، المشاعر. مساء الخير عليكم يا سيما. والله ma d ders, a Umm Ɛli, d ayen yellan i d-nniɣ, parce que kan err-iyi-d dɣa, err-iyi-d lǧawab. Ma teqqimeḍ ad tettacareḍ lmux-ik, ini-yi-d acu teqrat, teqrat. Ad tettacareḍ, ad tettacareḍ, ad tettacareḍ, asmi akken ad d-taweḍ s aqemmuc, acu ara texdem nnefs-nni akk ad teṭṭerḍeq. Donc, akken i nekni. Ma nettarra lmux-nneɣ, ad nettarra, ad nettarra, ad nettarra, mbeɛd yiwwas asmi ad teṭṭerḍeq tinna, ulac amkan anda ad tejmeɛ, din i tewɛer liḥala. Ma tettawiḍ, ad tettawiḍ, ad tettawiḍ, ad tettawiḍ, aha, ad tettraǧuḍ lɛibad ad fehmen, ad fehmen, nitni ur fehmen ara. Keččini, Acu ara k-yeḍrun? Voilà, atan tenniḍ-d, ad tbumbardiḍ. Asmi akken ad tbumbardiḍ dayen, akken qqaren faḍ lkas, c'est bon. Akken qqaren. Lmacaɛir-inek akk ad d-ffɣent, ad thedreḍ n'importe quoi, ad tesxiḍeḍ, axayeḍ akk ad d-iffeɣ. Donc, il vaut mieux ad nzeggi leɛqel-nneɣ d'abord. Azul a Umm Ɛli, c'est vrai, il faut jamais rester tout seul. D acu-tagi i ɣ-iǧǧan ad neṭṭerḍeq, ma tettɣimiḍ weḥd-k. Donc, ad d-tettarraḍ kullec ar lmux-ik. Ad d-tettɛawadeḍ akk leqraya, yenna-yi-d aya, syiɣ aya, bɣiɣ ara s-rreɣ. Donc, ad tuɣaleḍ am uderwic, ad theddreḍ weḥd-k. Même ma teddawareḍ di texxamt neɣ di tkuzint, ad theddreḍ weḥd-k. Voilà. Mais ata ma theddreḍ akked lɣaci, xaṭi. Ad d-teḍseḍ, ad tesɛeddiḍ nnhar, ad tettuḍ akk lhemm-nni akk. Voilà. Ncallah yewweḍ-n lmessage. Neɣ ad s-rifeɣ weḥd-i. Parce que nekkini bɣiɣ aṭas i bɣiɣ ad d-iniɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ. Neɣ Umm Ɛli, aṭas i bɣiɣ ad d-iniɣ. C'est vrai, il faut jamais, voilà, c'est pas bon pour, voilà, i lmux, surtout ma tettacareḍ akkenni. Ṣaḥ, il faut parler avec les copines. Voilà. Non, non, les copines, amek ad d-iniɣ, akka, anda akken akka i d-yettuɣal ara tiyita. Voilà, iwɛer. Ad s-tehḍer da, ad tafeḍ da d akkinna. Dinna iwɛer daɣenni. Iwɛer kter. Donc, axir, axir, axir ad tekkseḍ s ttqeṣṣir. Akka, axir, akken i k-qqaren sser i lǧib-ik. Voilà. Ma ifat yeffeɣ-d seg uqemmuc-ik, dinna mačči inek, mačči d sser. Ma ad teḥkuḍ i lǧib-ik, neɣ ad teḥkuḍ i yiman-ik, ad t-id-thedreḍ akkagi, ad teqqimeḍ weḥd-k, ad t-id-thedreḍ, dinna ad ttekyeḍ belli ur k-d-yettuɣal ara. Mais ma ifat tenniḍ-t-id imir-nni, ad terǧuḍ azekka-ina, même dqiqa-nni. Ad d-tdewwareḍ akka, ad tafeḍ iruḥ. Yep. Syen-t waṭas n lɣaci. Azul fell-akent, merḥba bik Umm Ɛli. Azul a Umm Ɛli. Atan ihi Umm Ɛli, merḥba bik. C'est vrai, wallah. Azul a taɛzizt, je trouve jamais quelqu'un sérieux. Iwa, mačči d lɛibad sérieux i ixuṣṣen, ḥaca. Kul yiwen ad s-iqqar, nekkini lhiɣ, kul yiwen. Donc, surtout les Kabyles. Akka, partout, partout, partout. D-iniɣ tidet, iwɛer lḥal, iwɛer. Bac ad d-sélectionniḍ akkagi lɛebd. Ruḥ tmuqel. Cwiya iwɛer lḥal. C'est pour ça ad d-tafeḍ, remarquez, c'est pour ça ad d-tafeḍ lǧiran ahnin weḥd-sen. Kul yiwen weḥd-s, kul yiwen weḥd-s. Donc, kul yiwen ay yettagad seg wayeḍ. Même en France. Ṣṣeḥ iwɛer lḥal. Ad txedmeḍ live. Ad qqar azekka. Ad qqar demain, ncallah. Balak. Zeɛma ur bdiɣ ara s routine. Ok, ncallah. Ok, ncallah ad txedmeḍ live. Aha kan akka sferḥ-aneɣ-d les Kabyles à Londres, ẓriɣ acu i d-xedmen xaṭi. Parce que même nettat ilaq ad nekcem akk ɣur-s. Les Kabyles à Londres. De toute façon, mi i d-txedmeḍ ad kem-partagiɣ di lmuntada. Ncallah, xas takemmict i sɛiɣ, ncallah ad d-tekcem ɣur-m. Oui, kcem-d ɣur-i acemma. Ok, ɣef acḥal ssaɛa? Ncallah, Umm Waɛli. Ad waliɣ ṣṣenf. Amek? Ad waliɣ ṣṣenf, ṣṣenf, ṣṣenfaḍ. Lǧerrat, lǧerḥ. Ah, ad waliɣ ṣṣenfaḍ. Ah, non, contraire, xaṭi. Ẓriɣ ɣer tura kupiɣ, ad rnuɣ akkagi 2 minutes. Aha, ata 6, ad yaweḍ 10. Ad kupiɣ, xaṭi, au contraire. Aql-aɣ akk yid-m. De toute façon, wellah, aql-aɣ akk yid-m. Ad nqeṣṣer, ncallah, ya Rebbi, ad m-yekkes akk le stress-agi. D stress kan d ayagi, ncallah, ya Rebbi, ad m-yekkes. Ih, i kun ad teẓreḍ nekk amek lliɣ, amek uɣaleɣ. Zik-nni nekkin ur ttxayaḍ, mačči d axayaḍ ur ttxayaḍeɣ ara, ana. Mi anda lliɣ, ansi d-ssufɣeɣ iman-iw, ilaq ad teẓreḍ, kecmeɣ deg yiwen umkan. Sɛeddaɣ-d une période, tzemreḍ ad d-tiniḍ, ur ḥemmleɣ ara même pas ad hedreɣ akkagi akked lɣaci-na. Akka, c'est une période tɛedda, dɣa dayen, kkseɣ-d iman-iw, jebdeɣ-d iman-iw, xziɣ cciṭan, jebdeɣ-d iman-iw, ufiɣ-d iman-iw tura lmux-iw, tzemreḍ ad d-tiniḍ vide. Zik-nni yeččur akkagi, yeččur yessed, ma tura je m'en fiche. Xeddmeɣ, amek ad d-tiniḍ, xeddmeɣ ayen yeffɣen fell-i. Zik-nni ttmuqquleɣ ayen yeffɣen ɣef medden, tura le contraire. Nekk tura le contraire, xeddmeɣ ayen yeffɣen fell-i, umbeɛd ad muqleɣ wiyaḍ. Parce que keččini ayen txedmeḍ ur yeffiɣ ara fell-asen. Donc, xdem ayen yeffɣen fell-am, ur ttmuqul personne. Voilà. Yerna ilaq ara d-tesbaneḍ belli testressiḍ, ilaq ara d-tesbaneḍ, ilaq ara d-tesbaneḍ belli testressiḍ, ilaq toujours ad taḍsaḍ. Keččini au fond de toi, keččini tpuriḍ akken qqaren s teqbaylit, keččini tḥerqeḍ akken qqaren. Mais avec le temps, xziɣ cciṭan, zwiɣ iman-iw, ba, ur ttmuquleɣ yiwen, ur ttmuquleɣ personne. Ttmuquleɣ iman-iw d'abord, ttmuquleɣ akka wigad akka i d-iqerben akka vraiment. Sinon, wellah ma helkeɣ lmux-iw. Xaṭer ma tettxemmimeḍ akka, wellah ad tuɣaleḍ di lehlak. Kemmini ur tehlikeḍ ara, ur tesɛiḍ ara lehlak. Mais ad tɣileḍ tekfiḍ, ad tɣileḍ tenṭerreḍ. Kem terra ara tmara, zwi. Va manger, ḥaca lmakla kemmini. Ar ɣur-m ad teččeḍ tinnat. À 19 heures. Ok, ncallah, Umm Ɛli. Nekkini, kter-im akola. Voilà, ilaq ad tezwiḍ. Ilaq ad tekkseḍ akkinna, akken qqaren tisellufin seg ijifaṛ-ik, ad tuɣaleḍ, Allah ibarek, en forme. Moi aussi, c'est le cerveau qui fait tout ça. Voilà, d lmux. Parce que nessexdam-it deg wanda ur ilaq ara. Ḥsab-as irkelli, asmi ad k-ḥesben, ayɣer kečč ulac wa k-isḥesben? Pourquoi? Pourquoi keččini ulac wa k-isḥesben, wa k-id-irran di lmux-is? Ayɣer txeddem akka, ayɣer akka, ayɣer akka, balak meskint akka. Keččini xaṭi, kečč kan ay ttxemmimen pour tout le monde, donc zwi. Ad d-nset akk ya deffir. Arǧu. Nnbi di fert. Wallah ma fehmeɣ, Umm Ɛli. Parce que si ça m'arrive beaucoup en France. Yak, balak d lɣerba daɣen, même lɣerba tettkemmil, ça stress. Voilà. Donc, ad d-iniɣ a Kabila Londres, tura ad ffɣeɣ. Kecmet lqeṣṣer. Ok, err-iyi-d kan ok, neɣ mačči ur tteffɣeɣ ara. Gɛed hna. Err-iyi-d à les Kabyles Land. Le stress, oui, le stress, le stress. أستغفر الله. Yeɛni الاستغفار، الاستغفار nekkini sɛiɣ-tt d l'habitude. Nekk sɛiɣ-tt d l'habitude, ad qqimeɣ kan, ad d-yayi akken, ad d-iniɣ أستغفر الله, ad tḥulfuḍ iman-ik akk bien. Voilà, parce que je suis tout seul. D annect-nni. Aha, les Kabyles à Londres. À Londres, ini-yi-d ma txedmeḍ live. Aussi, c'est bien de faire la prière. Oui. Lḥaǧa yakk tettɛawan, akken qqaren. Axaṭer dinna tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi. Donc, ma tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi, ulac acu ara k-id-iqerrben, ur k-id-ittqerrib le stress, ur k-id-ittqerrib akk wayen n diri. Ma tesɛiḍ lḥaǧa, hḍer-itt i Ṛebbi akken qqaren. Yabd, wellah ma yenfak. Contraire. C'est vrai, أستغفر الله. Oui. Ihi الاستغفار wellah ar yelha. Nekkini tuɣal-iyi d l'habitude. Les Kabyles à Londres, a Ḥasan. Ayagi, à chaque fois, أستغفر الله. Pardon. Chaque fois, iha, wellah ar iha. Wellah ma ẓriɣ, je peux pas, quand je commence à pleurer, je peux pas parler. Ah, wellah ad kem-id-nesseḍs, kul aseḍsay, Umu Ɛli tesseḍsay. Wellah ad kem-id-nesseḍsay, ad tettuḍ akk lhemm-im. Aha, aha, courage. Ad kem-partagiɣ ciṭuḥ, ad kem-partagiɣ akk, nekk ad kem-partagiɣ di lmuntada. Ad kem-partagiɣ sur Messenger. Acu ara m-rnuɣ tura, ah? Aha, aḥrac. Balak ass-agi d la chance-inem, anda teẓriḍ. Wagi. C'est vraiment aussi Kabyle à Londres. Ass-agi waqila تحركت المشاعر، روتين. Non, moi je pleure pas, moi je rigole. Mais je dis. Iha teḍsa, tinhan yumayen-agi terwiḍ taḍsa, nekk ḥaca ipupiyen-nni teḍsa i d-tettceggiɛ. Ya live, ay wellah. Asqax ma nɛedda live. Ma tugi Kabyle à Londres, xemmen-aɣ-d kemmini a Routine. Acu d-tenniḍ? Routine. Nekk d acu kan taḍsa tagi. Anda-tt Umm Waɛli? Truḥ ad d-ters aqefḍan, ad d-theggi iman-is. Umm Waɛli truḥ ad tcebbeḥ i live. Bye bye Mulud. Umm Waɛli, truḥ ad d-terseḍ aqefḍan i live. Non, moi je peux pas. Je vais faire le montage de la vidéo comme ça. Je veux la poster à 18 heures. Inchallah, a Routine, inchallah. Donc, ad tt-id-postiɣ kan ad kecmeɣ ad twali. Ok. Ihi, ttḥadaremt iman-nkent. Isem-is, tameddit balak. Tameddit, inchallah, ad xedmeɣ live. Isem-im Kabila Landro, ur ttxemmim ara aṭas. Ṛebbi yefra-t akk. Isem-is i s-qqaren, ar tikkelt nniḍen, inchallah, ihi. Merci. Ulac uɣilif. Lukan tebɣiḍ ad tkecmeḍ, ad txedmeḍ, ad nekcem akk ɣur-m, puisque ur tebɣiḍ ara, tesɛiḍ lḥeqq. Ax, yakun ak-iruḥ. Tewwiḍ les moules-nni? Je vais faire à manger. Ok, a Routine, hakka. Les Kabila Landro, ttḥadar iman-im. Ar tikkelt nniḍen, inchallah. Bye bye, ǧǧiɣ-kent di lehna. Bye bye.